Tuh ada kali kita ke kiri ya. Jadi naik.